tak apan ka hon ngen ahi. Nou leh Jesu Khrist a hotdamna sang unla, na hinkhua leh pan unla, innsung ah leh maitam doh thak un. Toupa maitamte kichim gawp ahi. I gamsung se lua ahi. I society i bawl zoh di tawm lou ta ahi, innsung ah i bawl di uh. Huaiziakin den chiang a thum chiang leh Toupa hon ngaidam in, ka innsung ah kichim hi. Na theihlouh kal a maw, na tate khong bang hoihtak a kihoupih hileh, pate ziak a lungngai vengveng leh mi om thou di aw. Pate khong lau a lau thou, hon sikha lou uh. Chi khong i zite khong, inn i pai di chia, na pa hong pai chia na daih di uh, na pa hetlou di uh chi khong. Ei i om chia, i zi i tate khamuang tak a, i angsung a bit kisa di ahih lai, ei om chia pau ngam lou chi khong. Pa tampi om ahi aw. Na innkuan sisan man Pathian mah khatvei si, hon sik thouthou. Nang kep dia Toupa'n hon piak. Huaiziakin a, innkuan toh kisai kon gen lai in a, nu leh pa na zahtak mah hia? Na zi na ta nang angsung a bit in a kithei uh hia? Ahihkeileh na innkuan a kembittu di na hih lai in a, a om sunsun khong leh a pokhetu lel na hia? Na innkuan a maitam doh, innkuan a maitam doh taktak pa bangzah i om de aw. Chih khong hi tuni taklam in ngaihtuah in, Toupa, ka fail. A fail ka hi mai, ka khial. Hon ngaidam in. Chin Pathian angsung kidenna thak leng Toupa'n innsung damna hon tun ngeingei di. Tuailaite bang leng ngaihtuah thak uh. Nu leh pate khong bangmah a sim lou, mittui luanna lel hih khak lauhuai lou te lai aw. Na nu mittui, na pa mittui Toupa'n mu ahi. Nu leh pa innsung khong mittui luangsak a, khase tak a, lungngai tak a om, ngaihtuah leuchin. Khatvei hichi'n kon gen lai di. Na nu na pa khase tak a, lungkham tak a hanmual a na phum leh maw, unaute, a leitang mahmah leh khase di aw. Huaiziakin a, i nu i pa bang i chi a, i zi i ta, ei angsung a bit in a kithei uh hia chih khong ngaihtuahna nei leng ka ut ziakin tua kon gen beh a. Huaiziakin nu leh pa zahtakna toh kisai leh ka zui zou mahmah kei. Innkuan a leh ka na fail na chih leh X inla, ka zui zou na chih leh na tick mah di uh nou a. A ban ah, gukna en suk nawn di aw, tualthat ken. Tualthatna toh kisai hichi'n kon gen chiang di aw. Tulaitakin Meitei gal i nei a, gal a tualthat kha khenkhat a kikhamisak chi zezen ni. Tena, na melmate it in chi ziakin gal i tawk leh leh, tha lou di hi. Khenkhat bangin, na taklam biang hon betsak leh, veilam leh doh in. Song hong pai thak zual di. Nang den a hon dong na hih chiang a, punishment kon piak ngai hi bo. Ya hong ding di leh song. Na taklam khut in maw, ka taklam biang awl in hon beng mah di. I chia bet sei sawi ngai ve. I chia bet mai ngai ve maw. I huai kon lak uh dai, kipahhuai na tu leh. Nidang lai a te maw, na biang taklam hong kibetsak leh veilam leh doh in a chi. A kisimmoh chiang huai chia a biang taklam i chia kibetsak uh. I teuteu mahmah. A gen nop chu, melma gen hilou in chin, Jesu Khrist ziak a mi'n hon simmoh a, na taklam simmoh tak a hon bet leh, a khatlam leh doh, ka min a thuak chu poisa kei ua. A chi dan ahi a, hiai pen chu melma toh kisai a gen khalou ahi. Huai chu tualthat toh kisai kha i chian gen in chin. A thukhun lui bang a chiang a chiang kigelh. Nang na huan sung ah loupa khong khou chin a, huan nimte'n paipawt chin a, a polam ah. Etsakna di huai lak a suang bang tel kha, a polam ah mi khat om deng lum kha leh, huai chu tualthat hilou ahi chi lai a ve Bible in. Tualthahna toh kisai tup mawngmawng a, muhdah man huat man a. Gal hi tuan lou. Huai thahna chu tualthahna ahi. Huchi ahih lai in en aw, hiai a, i gam a tualthahna thupi tak a ken ka theih chu abortion. Hiai a saiip tung a, ka lupsak naungek pen damdawi in kong district hospital kong a, a nu di a pa di theilou a kinusia hi. Huai zoh chiang hiai a, a chiangkuang zaw pen hiai a lai a naungek pen chengkawl lui a kipai. Hiai lam a nawl nung pen ahihleh khuga canal a tui thapi kiang a. Tuma ziakin lan va lui a, a piang khe phet a kinusia khat om lai. Khatveivei maw, khasiat huai ka sak Lamka revival halhna dia thum, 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 thum nang a. Hiai dan sisan suahna i gam a om sung halhna leh tung kei mai diam chi kei ken. Nau suk kia ta chu pasal ngen i a, na ki in, na tel kei mai chi, hilele na khelhna hong kilat khiak di lau man a lemsakpih a. Na va gaih khak na om moh man a, na khut khelhna tungtawn a, lemsa damdawi zang khong a hih kha na om uleh. Unaute, tualthat hi aw. Huai ban ah, i chi kon gen di, naungek thahna chu na pang kei maithei, na direct a mi thahna leh na pang kei maithei. Hilele tulai a damdawi khong zang a, zu khong zang a, awlawl a mahni kithat mi om ahi aw. Khenkhatte'n a gen uh a dik ngeingei lou, ka pom ngeilou. Mihing i sih hun tun ma kisi lou a chi uh, a zuau uh ve. Sih hun tun ma a, na zu ziak a, na khamtheih ziak a, si mi tam lou tel. Sam 87 den chia i sim man leh i sim dia. Mihing in a dam tan ni a kha, a ni Pathian in a seh sa a. Hiai chiang dam dia Toupa'n hon seh, nang ginat lou ziak a, hiai tan bek, hiai tan khong chauh dam zou chih mi om lou tel. Huai damdawi khamtheih hong site leh sih hun a tun a si hi mai voi na chi maithei hilou ahi. Huaiziakin a mahni awlawl a kithat tou, i dek i dawn, i tep i muam, i dawn, i kikap, i number 4 te leh a dangdang i zat ziak a, i dam tan di dam lou mahni kithat. Huaite leh tualthat hi thou ahi. Huchi kawmkawm in ken chu bangmah leh huchi dan ka hi kei, nau sukkiatna leh ka ki-involve kha kei na chih leh, hiai Laisiangthou Johan laikhak khatna bung 3 tang 15 hoihtak na ngai di uh. Kuapeuh a unau huat uh tualthat ahi. Laisiangthou in chi hiuheu mai. Hiai a unau a chih maw, a Christian pih a gen nai. Kuapeuh in a Christian pih, a mihingpih khat huatna muhdahna a neih a, huai lungput a neih ngeingei leh tualthat toh a case kibang chet ahi chih ziakin a. Unaute, muhdahna huatna na neih khak leh tualthat toh na case kikim chet. A Toupa'n hon pom ei tel. Huchi leh kua suakta zou di na chih leh hi, kisuakta zou lou i mai ve. Toupa, tualthat ka na hi ve, nang muhna, na lim lang ah ka dawk ta ve. Huaiziakin muhdahna la nei den ka hih chiang ka ching zou kei na chih leh, ana excel lai, hiai chu ka zui zou na chih leh, na tik mah di leh. Huai ban ah sagihna angkawm ken. Hiai chu unaute, saupi gen kei leng leh awk kha om di na hi uh. Toupa min a hangsan tak a ka gen ahi. Bangmah a hon mu lou, ka hi zenzen kei a, kon simmoh man hilou in a Toupa thu in ka gen ahi. Hiai angkawmna chu awk kha om ngeingei. En aw, Laisiangthou ah kigen. Mi tengteng lak ah kitenna pahtawi in om henla, lupna leng hihbuah lou in om hen. Kingaite leh angkawmte tuh Pathian in a ngaihtuah dek ngal a. Kingaite leh angkawmte Pathian in ngaihtuah dek, aman sai dek. Ka rai se, lauhuai. En aw, hiai hon gen. Mi tengteng lak ah kitenna pahtawi in om henla, ban ah lupna hihbuah lou in om hen. A chih kha, mi kitengsa khat, numei khat hitaleh, na luppih khak ngei leh chu a lupna hihbuah na hih ziakin Toupa'n na vai sai dek ahi. Na tawpna Toupa kiang tung thouthou di. Hichi'n kon chi di. Hiai a moupuan silhsa gaisa a lem kon koih a, gen nei a ka koih ahi. Ka theih om in chin, khopi ah inn luah khawm uh kiteng chih om chiah lou. A inn uh leh ka phak khak om a, thumsakna nei dia ka hoh khak ziakin lupna khat om, nungak khat leh tangval khat kum 3 inn luah khawm. Siangthou takin a om di chih chu ka gen ngam nawn kei, Lamka lam ah kum 3 zoh nung hong pai in chin dan siangthou kiteng lai. Na thou. Ken chu maw, a nu leh pa kiang inform suk henla, nu pa ka na kigawm ta mai uh. Chi suk leh uh siang zaw vet chi kei. Pathian leh min sesak, saptuamte leh min sesak. Huai zoh chiang in aw, hiai kitenna kichi, sex with or without condom is sin. Chi mi a mai ve Gideon, Pastor Gideon, Kenya gam a pastor khat bangin. Huai mipa thugen hangsan ka sa thei mahmah. Sex with or without condom is sin. A gai hia, a gai kei hia chihte hilou, khelhna i chih. Kiteng lou pi a sex na zat kha leh angkawm na hi. Toupa'n hon sai di. Unaute, hiai kon gen di, hoihtak hon na ngaihkhiak sak un, papi sate. Na zi neih ma hita ve, na zi neih nung hita ve, nang zi hilou toh sex zang khawm kha na om uleh, angkawm na hi. Toupa ma khatvei ding di na hi. Tangvalte, hon en unla, na ngai ua tua ka thugen. Mi theih a chu tangval na hi maithei, hilele. Numei dang khat peuhpeuh, nupi sa hitaleh, nungak sa hitaleh, na kingaihpih hitaleh, na kingaihpih lou hitaleh, sex a zang kha na om uleh, Toupa mitmuh angkawm na hi. Toupa'n hon sai di. Toupa'n zadah mahmah hi aw, angkawm. Nou chu a case a, a hun leh sawt ta, mangngilh na hi maithei leh Toupa'n a laibu a chiamteh chi. Zauhuai thou aw. Huai banah en aw, kingaihna nin a bualte, milim bete, angkawmte, pasal kizuakte, pasal leh pasal kingaihna nin a bualte, gutate, huaihamte, zukham hatte, mi gensiat hatte leh negute'n Pathian kumpi gam a luah kei ding uh, chi thet mai. Pathian gam chu luah lou di theihsa. Angkawmna toh, zumun nopna toh. Hiai dan hinkhua in Pathian gam hon luahsak lou ahi, khial ahi. Toupa ma ching lou hi. A taktakin ken chu ka zi lou ngal, ang ka kawm kha kei, na chih leh, good, kon kipahpih, himahleh Bible in, kuapeuh in numei khelhpih utna hisapna toh a et lel leh ang a kawm. Chih ziakin i chin zohna di omlou. Hiai na en zoh lou leh, Noah hun lai Sodom khopi mei a kihal leh Rom khopi bangziak a hichi tuk a hihsiat a om a i chih leh, Laisiangthou siam mite'n a sut uleh maw, numei leh pasal kal thangtat lou mahmah. Huaiziak a Noah hun lai a tuichimna tung, Sodom leh Gomorrah mei a na kihal lou, numei leh pasal kal thangtatna ziak. Rom khopi Pompeii kichi hi a lem kon koih zual di. Pompeii kichi AD 79 a maw, buannawi sa pawt khia in chin huai in a khopi vuk. Huai kha 1748 a va tou khe thak un chin, huai a a muh uh chu maw, numei leh pasal kikiss lai lem khawng, sex a kipawl lai lem khawng, a buannawi sa a meisat ziak a na muat lou un chin na go giugeu. Huaiziak a a tou khete'n a sui khiak uh chu hiai khopi numei leh pasal kal a thangtat luat mahmah ziak a Toupa'n a koih mang ahi. Buannawi sa a vuh mang ahi. Huaiziakin Toupa'n angkawmna zadah ahi. Unaute kon ngen. Angkawmna khelhna na puk khak leh Toupa'n huaite vai ka sai di. Zumun nopna, zukhamna, khamtheih guihtheihna bual kha leh Toupa'n ka sai di. Van gam luah lou himhim di chih ziakin Toupa, hiai a leh ka ching zou kei na chih leh X unla, ka ching zou na chih leh na tik mah di nou a chia. Unaute'n self-help ka hi kei, Toupa mah na hihna muchian aw. Na hihna muchian lechin huai tengteng a ngaidam ngap Pathian nei na hihna phawk khe di na hih ziak a kon gen mah hi. Huai banah a sagihna, guken. Guktakna toh kisai tuma lam a definition khat, sapte khat in a bawl ka, laibu ka sim kha hi ka sak mahmah. Guktakna kichi kha, mi thil khat peuhpeuh a neitu phalna tel lou a nang leh nang kikhutdot a na lak, guktakna hi. Etsakna din, na sem a niteng a mistri ahihkeileh jugali a kiloh a kuan bang na om maithei uh. Na pai lam chiang khong a, nang a hilou, kuamah leh dong se lou a, sik bong khat khong, a neitute phalna tel lou a, na tawi se khong leh guktakna hi thou hi. Guktakna i gen chiangin a, kua hiam, a MLA zaw deuhte, a lian zaw deuhte i gen a thamtham, amau leh hi thou vek, hileh neu pen a kipan a leh guktak theihna chance omlou tel. Neu apan nu leh pa sum kigu, hai kigu, pencil kigu tou. Khat bangin a gen, a guk a ka neih vek ka zi'n a tawm. Unaute, guktakna a leh maw, peng lou hi. Ka lawmte khat bang, Bible zil a ka kuan ma phai a ka om lai, World Cup ki en. Kigilou thou ve kou leh. Nitak chiang a World Cup zan a phialphial a kena i chiang a, mi thum thum a kisep ung a, tu zan nou huaite leng theihna guk di uh. Nou huaite hai, huaite kawl sing. Ka lawmte uh khat nal ka sak mahmah. Ka inkongte uh hai, June kha lak khong hai, mi na i chiang a World Cup om lai vel. Ka inkongte uh hai, a kung leh sang khol lou, guk theih lou di, a gate uh leh hoih lou. Pa kua ni ta ve ung aw mi thum, kou guk nitak ka i chia. Lawmpa toh kei a nuai a puan na zak, hon khiat suk chia lei kha lou dia ging lou di. Mah tung a kal tou, a inkongte uh ai chia thei lou tel. Hon khiat suk leh puan tung hong tu kei ven chin hong ging puk se. Inn neite'n hon thei tai, kou puan tawi tegel chu tai dok. Amah a tung a mah i chiang a, ka lawmte uh min Khan Sang in chi. Sang, a min chiang lou mai un aw. Ang kum liai liai i vo lawmpa. A min a tam deuh chiang lou mai un aw. Kigu ngam nawn se lou. Ka lawmte khat bangin, thil limlim a guk lim ka sa. A guk lou te zaw ka duh kei chi thet di. Gilou, kigilou thou maw ming. A guk mahmah lim ka sa. Unaute tuni'n a, i chin kon gen ai ven. Guktakna leh peng kei hang. Huaiziakin ka gu ngei kei na chih leh tick inla, guktakna leh ka kihel lua na chih leh X mah di. Kuana. Hiai kuana kha. Saupi leng gen lou di, theihpih tak lou in pang ken chinchin i lele. A translation a mawl thei tawpin hon gen leng hiai a gen nai ve. Zuau gen ken a chih nai. Khan nih thum kon chi dia zuau ka gen ngei kei a chi tengin khut ling ni aw. Khan nih thum hon chi ding a zuau ka gen ngei kei mim chi tengin khut ling di. Khat, nih, thum. Na lik lele na zuau hi lai di. Na inn veng kiang a zuau ken ken. Chih ziakin a leh awk kha pai ziakin i X pah mai di ai bang zaw. Ei tupa Khamkholun bang chu ei mite zuau gen chih khong i tantuan a ka chi. Na gen siam lua i chih i tantuan a double portion a i tan uh. A tawpna eng ken chih hi zomah. Tulai khovel bang en di tam deuhdeuh. Deihgawh di tam deuhdeuh. Lunggulh di tam deuhdeuh. Huchih lai a eng ken. Hiai leh zui zou sam kei ni, gelh pah mai uh. Huaiziakin en aw, hiai dan thupiak sawmte suangpek a kon tak khia. Khatna akipan sawmna tan. Ken chu Pathian hehpihna toh hiai teng lak a khat chu ka zui zou himhim a chi na om uleh na khut hon ling mah un. Khat. Khat. Hiai sawm teng lak a khat bek a zui zou omlou. A koi pen na zui zou? Bang e? Milim biak louh khawng e. En louh khawng maw. Mi van leh eng lou hi mai chu. Good. Lawm, nang bang pen na zui zou? Nu leh pa zahtak toh kisai a i ka na zui zou chi maw. Ahihleh, hiai Laisiangthou i sim uh. I vek a sim khawm di, khat, nih, thum. Kuapeuh in dan zui kim mahleh mun khat a a hihkhelh ngal in tuh a vek a siamlouh tangin a om khin ta hi. Awk thouthou. Maw leh, honest a kan gen uh ahi, kipahhuai lua. Huchih lai in aw, kuapeuh in dan tengteng zui kim mahleh, huai a zuih teng lak a khat chauh a hihkhelh leh leh, a vek a zui lou toh kibang hi thouthou. Huaiziak a Pathian in dan a piak chu maw, 100% a zuih di. A pass mark maw, 100 lak a 100 hi tel. Khauh thou hi ve, kisaipih pah. Pawl 10 ka exam lai in a, tu chiang a te chu pawl 10 exam te zal, tu malam a naute, a percent uh ka khuat saksak leh, 40 khawng a tung vial ka chi pass mark. Kei exam lai a 33. Subject khat a 33 a kimuh nak leh chu, pawl 10 pass a kihi mai a. Hileh Pathian ta suah theihna dia, a dan zui a, mi hoih bukim i suah theihna dia chu, 100 a 100, a vek a zuih di chi ve te la. A ziak a, oh, 80% tan na hoih nak leh, 90% tan ka ngaidam chih omlou hi. A vek a. Bang ziak a hiai dan khong thei ahia chih leh, amah hoih bukim ahih ziakin. Amah leh mihing dan a 80% tan, 90% tan khong ana hoihlou zeuhzeuh thei hileh tuh, aman leh huai dan a hoihlou zeuhzeuhte chu ka ngaidam chi din chin, hoih bukim sitset ahih ziak a, aman leh maw, na hoih bukim di uh. I tak cheleh kon repeat kha dia. Matthai bung 5-na tang 48 ah, na Pa uh van a om a hoih bukim sipsip bangin noute leh hoih bukim sipsip un chi tel. Khauh ei. Huaiziak khelhna kichi maw unaute, nang na serious a serious lou thu tuam hileh i kisaipih pa serious lou tel. I chin kon chi diam chiamteh i. I khelhna chiamteh i tel. En hiai Laisiangthou i sim khawm uh aw, Job bung 10 tang 14, khat, nih, thum. Thil ka hihkhelh leh non chiamteh. Job in maw Pathian theichian lou mahmah chin, Toupa thil ka hihkhelh chiang nang hon chiamteh na hi, a chi a, huan a, Job mah in ka khete kol na bunsak a, ka lampi tengteng na chiamteh. Khelhna hih din kal bangzah vei na suan ta, Toupa na chiamteh. Mi khat in question hon dot kha ngei, eu tupa. Pathian omniscience, thil teng thei, omnipresent, mun teng a om hia? Bangziak a mihingte khelhna laibu a chiamteh sese ai daw? Vai om ni chia a mangngilh dia lau ziak ai diam? Hon dong e, om lou tel. Amah omniscience, thil teng thei, omnipresence, mun teng a om pan. I khelhna laibu a hichia a chiamteh kha bangziak ai daw chih leh, kei leh khatvei ngaihtuah, laibu khenkhat khong leh na en en ing a. A tawpna a khenkhatte leh a et, ana gen uh, ka pom siam mahmah tuh. Thil himhim a documents a om chiang a kipang theilou ahi. Etsakna din Lamka inn mun khat na nei a. Na invengpa leh hiai kei a ahi hon chi mawk. Nang leh kei a ahi. A tawp a na case hong sang gawp ahih chia police a hong kihek in police ten, nang kei a ahi na chi mawk a, nang a lai nei maw a documents? Hong chih chiang a nang, hi, en aw, a documents a pa ta leh hoihtak a nei kei ve na chih leh, na invengpan, aw, a documents a om leh kei a ahi chi hong claim thei nawn hetlou ding. Huai in proof khin nang a ahi. Huai bangbang a maw, bangziak a Pathian in i khelhna chiamteh ai chih leh, vaihawm ni chiang a mi kigen hoih tam lou tel di uh. Toupa kei tua dan hilou ka hi, tua dan ka hi. Huai leh khawmpi a ka hoh, kem a leh ka hoh, ka piangthak saptuam a leh ka kizang. Hong kigen hoih di uh leh Toupan tarik huai zah, dak huai zah nin huai mun ah, en aw, na angkawm, ken ka chiamteh. A documents hon lak dek e. Pang thei hetlou di'n koih dek. Pang thei keuh lou di'n koih dek ei tel. I leh maw thu kipahhuai khat kon gen di aw. Na khelhna laibu 20, 30 ah, pek 100, pek 200 ah Pathian in chiamteh ta leh leh, tua na dam sung a khelh kisik a Jesu hondampa na san leh, a cheptehsa khelhna tengteng hon nul mangsak a, piangthakte hinna laibu na min hon gelhsak thei. Huai chance kinei. Leh Jesu hondampa san khakna na neih kei leh chu na khelhna niteng a na chiamteh tou, na chiamteh tou, na chiamteh tou. Huaiziak laibu gelhtu khat bang chu vangam a library lian penpen om di hi chi top. Mi tengteng khelhna kichiamteh. I lawi bang tam lou di chia a volume a om di gingta kei ken sim a. Na khelhna volume number 1. En aw, hiai leh chiamteh lai. Den a kon gen kha Job Sam, Job 14-na tang a, a nite sehsa ahi chih theih in, na kiang a a khate simna a om. Na dam tan di bang, ni bangzah chih leh Toupan chiamteh, kha bangzah chih leh chiamteh. Huaiziak a January kha bangteng khoih, February kha bangteng khoih, tu September kha tan a bangteng khoih kha chih leh Toupan chiamteh. Ka rai, mihing a lunglut thou. Khatveivei chia i tate birthday khong a pian khong kimangngilh thei dek maw ki. Kei bangin mangngilh mawngmawng lou di chin. Chi phanphan nai nga maw, hong sawt leh. Bang chi ka mai chi. Khenkhatte a upa lamte mohsak huai lou, ta bangzah nei chi khawl di. Chi hon ngaihtuah kha i thei lou di dan hi. Ta neih zah bang. Doctor Samuel Mungpu, tulaitakin Kenya ah, Congo ah, CMO, Chief Medical Officer in a sam ua. Amah chu Pathian thu gen gen mai, thupi ka sak dan hi a mipa. A tanu khatvei khat chauh a neih, amah kha MBBS in chin, a zi kha secular lam a doctor in chin, Imphal a sem uh. Huai laitak a Imphal Division BYF a chairman ahi a. Tanu khat a neih sunsun hong si hi ua. A galna ka va hoh lai a, a lai hon chiamteh. Ka tanu Tarik huaizah ni in ka zi in a pai a. Kha 9 sung. Date huaizah in huai hospital ah piang a. Kal khat a suan ni, kal nih a suan ni, a ha a pou pat ni, pa chia hon sap pat ni, nu chia a sap ni. School a kai pat ni, a exam masa, a result masa. Gelh toutou, gelh toutou tuni a bei ni. Ka lungsim a khoih mahmah, hiai mipa in a tanu hichi lawmlawm a chiamteh zaw. Thupi ka chi. Huai zoh nungin Pathian in tanu tapa a pe thak lai a. Amau bang chu ta nei dia leh kiging ta nawn lou. Ka ngaihtuahna a khoih, hiai mipa in a tanu hichi tuk a a chiamteh zoh leh Pathian in leh kei hon chiamteh hi mai zen. Hon kha kei mah. Naute siang in a lang lawt in kon gen aw, na zu dawn zah vei chiamteh ahi aw. Na damdawi tang nek zah chiamteh ahi aw. Bangzah vei kikap chiamteh ahi aw. Na kikapna mun leh na dawnna mun zelte a theihpihtu ahi aw, ni khat ni chia Pathian lam a pang teitei. Thilsiam tengteng leh Toupa a theihpihtu dia pang di mai zen. Nang hon gum di om nawnlou. Tuni a hon gup lai in gup thei na om maw? Gup thei na om kei leh chu amah na din chu hon gum di om nawnlou ding. Thilsiam tengteng leh amah lamsai ta pang vek. Huai banah en aw, hiai leng chiamteh a chianna chu. Toupa'n mi tengteng, Toupa'n mite min a gelh chiangin hiai mi huai a piang ahi chi'n a sim di chi. Na pianna mun leh chiamteh i tel. Lamka piang maw, singtang a piang maw, damdawi in a piang maw, Toupa'n na pianna mun mahmah na tawm leh hon chiamteh, hon kha lou himhim di, hon kha suah lou di. Hichi tuk a Toupa'n hon chiamteh ahih ziakin a, Toupa masuak ta lou di ziakin, ei Toupa, tuni'n hon hehpih lai ziakin ka kipak. Huai banah hiai en nawn uh. Sam 139 tang 1, tang 2, tang 3, tang 4 bang na sim uleh maw, Toupa'n ngentel takin na hon en a, non theisuak. Ka tutna thei a, ka dinna thei, ka lupna thei a, ka thohna thei. Ka lei ah nang theihlouh dia thuguk himhim a om kei. En aw. Na damsung teng na zi kianga na gen louh di thuguk nei maithei na hi. Na nu na pa kianga na gen louh di om maithei. Leh huai na tawm Toupa'n a thei. Vai om ni chia maw, na lei in nang hon hek di chi. Na lei in huai na thudik puang khe dek. Tuni'n puan khiak ngamlouh na nei maithei leh Pathian mah chu na lei in maw, a taktak puang khe di. I lei kha a witness a koih ana hi piangsan. Lei chiteng kam a kipulak di uh ahi. Hiai bang a en lechin, ka lim kibawl kim nailou na mit in a mu a, na laibu ah ka hiangte gelh vek ahi chi. Na khut in bang sem, na mit in bang en, na kam in bang ne, bang gen, na khe koi lam ah a hiang tengteng a gamtat dan leh Toupa'n a laibu a chiamteh. Tam mai. Ziakin Toupa masuak ta lou mawngmawng di, ziakin Toupa na hon sai lai in a, sai theih a ka om theihna din Toupa na vehna ni hon theichian sak in. Mi khial pumlum ka hi. Kei ka khelhna toh khatveivei chiang bangin ka ngaikhawk zou kei dekdek hi leh, nang khelhna toh kisai a ngaikhawk lou mahmah ni. En di, Pathian maw khelhna toh kisai huchi sukhe chih omlouh dan. Habakuk bang a maw sim leuchin, bung 1 tang 13na hiam ka gen khelh khak leh thu tuam ahi di. Nang Pathian khelhna en sim theilou na hi. Hichi sukhe chih omlou Pathian. Lamdang ka sak zenzen tuh, Israelte toh Philistiate hong kidou un chin. Philistiate'n zou un chin maw, a Pathian bawmna tawm uh laksak uh. A laksak chiang a gam uh a tun chiang kihou un chin maw, gamdang mi na un chin. Hiai a Pathian bawm uh zaw i pe kik di uh. Hiaite Pathian in na sem thei ahi. A phuba i tung a tung di, lauhuai ahi chi uh. Huchi chia thukhak un chin, hong la kik un na Pathian bawm uh chi. A la kik dia David leh mi bangzah hiam bawng gari a kuan uh. Bawng gari a va la dia kuan un chin. Ahihleh Pathian bawm kha bawng gari tungah, huai lai khawng Bolero om nailou peuhmah i chi maw. Bawng gari tungah koih uh. A ma lam a, a bawngte a paina dia khat in zep, khenkhatte ama pai toh a nung a zui. A bawng gari tungah Uzia kichi in a Pathian bawm hong kiat khak leh chiang a ven. Ahihleh mun khat hong pai leh a lampi hoihlou lou mahmah chia Pathian bawm, huai bawng gari tungah om pen hong tuk khe dia hong om lai pen Uzia in a va koih hoih leh Pathian heh in chin a mun a sisak i ti huai pa. David in leh theisiam lou in chin, Toupa, Hiai Uzia in bang a hih khelh? Hiai bawm a ke di lai a tung ding hilou maw? Bangziak a inn a na la kei, ka theisiam kei, a chih leh Pathian in, hiai Pathian bawm thaunilhna tangte chauh in a khoih di ka chi lou maw? Bang dia thaunilhna tang lou in khoih ta? Pathian a chu maw, the end justify the means hi tuan mawngmawng lou. Khoih lou di a chihte'n khoih lou di. Khoih di a chihte'n khoih di. Hiai pa hih zoh bang teng leh thil hoih hi chia ngaidam tuan lou, a chihsa dan a kizuih kei leh khoih hi mai. Huaiziak a i Pathian kha khelhna kichi mi mu chi sukhe chi omlou, huaiziak a hon sai lou tel di ahi aw. Na case a mawk a koih teuh lou di. Huaiziak a khelhna man kha thukhun lui bang a pe chetchet, pe chetchet. Hileh tua chu hehpihna hun a om ziakin a laibu a chiamteh thoh a, den chia a lom a thuak di lai. Khelhna huchia koih ta chi om ngeilou hi Pathian in. Hichia ngaizam suk ta chi om ngeilou hi mi. Huaiziakin Toupan chiamteh ahih ziakin suakta lou di na hi. Suakta lou mawngmawng. Tulai a, Pi Luka sak dan police te khawng in a zat, USA khawng leh hah zat mahmah ua, lies detector kichi. Ka deihna khat lem thou. Eno, na khutpek dan a, na khut zung teng toh, na khutpek na ngakna di, khutpek bom dandan bawl un chin. Huai kha computer ta hoihtak a zom un chin. Guta khat bang a mat uleh, a awm khawng ah i chan bel un, a nung khawng ah. A khut toh hichia hon koihsak uh. Question dong ve police ten. Na gu hia? Gu zen pin ka gu kei chi leh hiai alarm hong ging. Mihing maw Pathian in hon bawl dan, a lamdang dan, zuau i gen leh, hiai i taksa pumpi a, a sense ten feel thei. Kei a dia bang deihhuai ka sak thou i maw, ei lam hong tung leh. Mi khat khawng khut kikoihsakna piangthak hia. Piangthak lou pin piangthak a chih chiang ban, tat, chin a ging leh. Huai dan deuh, huai kizon khiak mai kei leh buaihuai thou ta di maw tunung chia. Eno, ka gen dop a. Mihingte hon siam dan i mi ma zuau khat i gen leh, hiai hon siam lou tan, a guilty feeling om in chin, huai a, i taksa a, a sense tuamtuam in na feel thei khop ai chia. Pathian ma a chu maw, zuau gen chi om thei vual di lou. A siamtupan thei suak vek di chia. Huaiziakin a, Toupa na khelhna toh kisai serious hon chiamteh. Eno hiai a gen ta ve. Toupan mi tengteng kam a kun ding ua, lei tengteng leng Pathian kiang a kipulak ding uh. A ban sentence na ngai ua, a tawpna pen. Huchiin i vek un Pathian kiang a eimah tanchin i gen chiat di uh. Upate'n hon gensak lou di, pastor te'n hon gensak lou di, evangelist te'n hon gensak lou di, nang tanchin nang leh nang kigen dek. Na zuau na gen ngeingei leh chu maw, huai mun a na lei in a thutak gen di. Pathian mah ei leh ei, eimah tanchin. Upate khawng hon gensak di leh chu bangzah hon gen lut zou tawk duk a. Toupa biakin leng kaikai hi vo hiai pa. Lutsak mai ve chi. Hon khum lut zoh pawl om di. Eu tupa khup zatun ama kol la dia. Mi khat sel hat lou mahmah chin vangang kongkhak ngakte va sel zou a chih khat om hi. Sel hat lou mahmah vangam a va pai in chin a kongkhak ngakte va sel zou. Ahihleh a tawp a na lutsak mai uh. A lut phei leh siangthou lou mahmah chia a khelhna khat khat hong dawk, hong dawk, hong dawk, hong dawk. A tawp a, hiai mun kei omna di mun hi kei e chin amah leh amah a kik thak ahi chi. Toupa mah a chu chiang di. Huaiziakin na khelhna Toupan thei ahi. Chiamteh ahi. Chih i phawk in a, kingaihtuahna in nei leng. Ahi a maw. Mi khial hichi zah a thulimlouhna ngen toh pum dim i hih lai Toupan ngaihdam a i om theihna dia maw. A lampi khat hon bawlsak tuh. Khelh kisikna tungtawn a Toupan ngaihdamna a lampi hon bawlsak ahih ziak Toupa min i phat uh ahi. Na khelhna bangchituk tengin lian leh leh huai na khelhna, na kisik naknak leh khelhna ngaidam dia Pathian mansa. Huai mahmah kipahhuai. Eno hichiin kon chi aw. Luke bung 15na tang 1 apan 32na na gelh ua aw. Nitak khawng chiang a na sim di un a. Na gelh khit uh kon ngak di, Luke bung 15na tang 1 apan tang 32. Hiai a kigen chu maw, belam mang tapa tai, hilou, makhai mang tapa tai mang, a mang ngen thum hon gen di. Gentehna a kigen ken, di baihat mai di leh ka kigingta kon gen thou di. Luke bung 15na tang 1 akipan tang 7 sung a kigelh bang a i chih leh belam mang. Eno. Tuni leh kon gen zual bangin a. Hiai laigelhmite leh Pharisaite'n kha Jesu na en en un chin, Jesu kha mikhialte'n khong va tung maimah, mikhialte khong toh va kikhawl maimah a uh chih chiang a mi kidiktatsakte pawl in, bangchidan a leh hiai pa mikhialte'n khong a tung mawk a chih a phunsan uleh aman a lungsim uh theilou tel ahih chiang a, hiai gentehna in gen e. Nou lak ah mi khat in belam 100 nei hen la, a lak a khat mangsak leh, a dang 99te huang sung a koih a, a mang pen hoihtak a zong lou di kuan hi ta uh? Va zong din chin, a muh chiang a kipak tak a liangko uan pua din chin, a lawm leh a invengte samkhawm din, hon kipahpih un, ka belam mang ka mu nawn ta, na chi uh lou hiam? Tua mah bangin mikhial khat kisik tungah van Pathian kipahna ahi. Hiai kha ka lungsim hon khoih gige khat. Khatveivei maw, Pathian thugen chih ziak a leh lungsim a neu hun om in chin. I lawh kibang, i lawmte'n office a na sem uh, zin ngeilou. Zi leh ta toh inn a nuam tak a om thei uh. Ei, zan khat khong inn a giak man hamham in zin zel, i zi tate bang leh kingai lou sam. Ka chih theih dek hun, ka lungsim a neu dek hun om chiang leh hiai ve, ka nasep in vangam khawng kha. Chi in kei tha hon pia in chin, huai in hon lungkiasak lou zel. En aw, Jesu na gen, nou mikhialte'n bawl thil mang na muh kik chiang kipak uh chin a. Kei ka hong pai a mikhialte'n a ka va tun maw, huaite zong kei. Huai ka tunna nu, ka tunna pa'n a khelhna kisik a Jesu hon dampa a san leh vantung ah Pathian kipahna khoih kha hi chi tel. Huaiziak a kisik taktak a Jesu hon dampa na san leh maw, number one, Pathian kipahna khoih kha ni tel. A thupi dan. Na birthday lawm du ve vangam. Huai ban a gentehna in gen chin, numei khat in makhai 10 nei in, a lak a khat mangsak leh, khawnvak deih in inn phiat in kua a zong lou di? Kei man ka ngaihtuah chiang makhai 10 nei din khat mangsak, candle teng 10 man va lei di. Zong kei leh met zaw leh kilawm in. Hileh hiai a makhai kichi maw, Judate culture a engagement a bawl ni ua a kizang zel gen ahi chi. Numei khat leh pasal khat kingai kha, kum nawn tuni a a kiten ut uleh tuni a advance a, a pasal di pen in makhai chiah di khong khibah, ka zi di hita, tuni apan kon kham lawk ta, kon chiamteh, a chihna awksak di. Huai a awksak pen a zi di pen in hoihtak a na kem din, kum nawn a kiten ni di chiang ua, bittak in ka taksa pumpi ka kem, kei leh ka na kikem, non thil kepsak, non khamna leh en aw bittak in ka na kem chia pe kik, huchia kitenna sai thei uh. Numei in huai a pasal in a khamna mangsak leh kiteng theilou di chia kua zong lou di? Inn phiat din khawnvak bang deih din hoihtak a zong. Huai mah bangin kei mikhialte inn a ka va tun sese maw, huai ka tunna pa, ka tunna nu'n khial ahi chih thei a, kisik a Jesu hon dampa san leh van angelte leh kipahpih uh ahi chi. Khatna Pathian kipahna, nihna van angelte na tawm in leh kipahpih uh. Huaiziak a maw, mikhial khat kisik a hotdamna a san chiang van ah na thawm a ngaih di na. Kipahhuai ka sak mahmah chu maw Laisiangthou. Lucifer leh van angelte leh hong khial un chin Pathian in sawn khe suk in a gawtna di gawtmun bawl in a kisik kik theihna dia chance pe lou. Hileh mihingte Adam apan kikhial in chin, i kisik kik theihna dia chance hon pia ahi ve tel a. Van angelte sa leh ni zaw tel. It a om na hi. Huai zoh chiang tapa taimang hon gen nawn in chin. Pa khat in tapa nih a nei a. Hiai kha a text hoihtak a ka et et chiang a, a upa, ei ve a gen nop pen, a upa taimang. A ta, a naupang zaw pen in, "Pa, ka gou tansik hon pia aw," a chi a. A gou tansik a pate un a piak zel uh ven. A neih tengteng a pa, a tapa, a neu zaw pa di, a kholsa teng a pia. Huchiin a, nungak tangval toh a zu a sa toh kibual in gamla tak a a zin a. Hileh hong kik hi va, hong kik a kha. A pa'n bawng bang goh in chin program a bawl uleh a u lou a nasem hong pai in chin a sikhate kei bang thu a. Na nau hong pai kik a na pa kipak lua a, ankuang bawl dek ahi, a chih leh a u lut lou, a pa'n a va sap leh leh lut lou. Huaiziak a nai a nai a a upa taimang zaw ahi chi uh. Biakin khawng kikhawmkhawm na pia leh mangthat theih ahi aw thou a. Kem a lutlut na pia leh maw, mangthat theih lailai ahi. Leh a naupa kon gen di. A naupa kha va tai ngei in chin a sum teng a bei a kha. An ne lou a la om theilou ahih chiang a mi hausa khat kiang ah, na na hon semsak in ka gilkial lua, nek di hon pia in a chih leh. Mi Pathian thugen khat in. Mai, mi hausa pa'n en vengveng in chin a qualification toh, vok an pe dia qualify sa in, vok an pe sak. A gil a kial tuak dan vokte'n maw, i Bible masa pen a vokte'n bang khat hawng, a nek khawng a duh uh chi, bang khat hawng chi, i Bible bang hawng a diam. Bang hawng a chia non dot kik khet lou doi ua te, bang khat hawng ahi. I Bible in bang khat hawng chi chiang. Ahihleh en aw, gilkial lou, vokte'n an hon ne, a gilkial lou mahmah in chin, hilele huai mun a ngaihtuah, ka pa mi hausa ahi a. Kei hiai a gilkial a si. Thugen khat in, mi hausa pa ta zawng chi. Hi thou maw, mi hausa pa ta zawng. A pa hau a hau, ei zawng a zawng. Ahihleh a pa'n ngaihtuah, ka pa mi hausa, a inn a nek seng lou a tamtam toh, a khate nen chauh leh chi. Huai khawng a ni sap chia. A gilkial deuhdeuh, a chil hong phul gawp hi di. Hileh a tawp a chiang ngaihtuah, ka thou dia. Ka thou dia chi. A lungsim hon khek chet. Ka thou dia, ka pa kiangah, pa, tunga pa mitmuh leh nangmah mitmuh in ana khial ta. Na tapa sehtak ka hi kei, na inn a sikha khat in hon bawl in ka chi di. Tomchik in kon gen dia a story, del lam chia poimoh leh kon gen thak di. Hong pai kik e, hong pai leh maw. Amah sa a pa kiman zaw. A pa lam hong ngat chet leh maw, a pa'n delh. Hileh a ngat ma chu a pa'n delh lou ahi aw. Huaiziak a na lungsim taktak a kisik kikna, hiai lungtang tawng kisikna Pathian in en in chin, huai lungtang na piak masiah chu maw, a ngaihdamna tang kha nailou di. Hileh na lungtang pia na hi chih a theih naknak leh, Pathian hotdamna chu nang a di sa. Ahihleh a lungtang taktak toh hong kihei in chin, a taksa pumpi leh hong kihei chih chia a pa'n delh. A pa'n huai a gen tu maw. Khedap hoih pen hon la la mun sak un. Bangziak a khedap chi a i chih leh, khedap i chih kha, tapate chauh in a buh eive nidang a. Sikhate khawng khedap buh phal lou. Hiai mipa kha, a tapa delh leh kinem zou lou, na inn a sikhate khat in hon bawl in. Chia a pa kiang a pai pa, a pa kiang a tun leh a pa'n sikha delh leh pom lou in chin, ta taktak dia pom, khedap bun sak. Mi khial khat kisik a Jesu hon dampa san taktak leh maw, Pathian in ta taktak a hon pom hi. Zungbuh hoih pen la khia la bun sak un, bang e zungbuh? Gouluah etsakna hi. Ei lawi i kiten chiah numeite leh bun sak aw, pasal in leh bun sak ahi ven. Judate bang chu a pasal pen chauh in a bun sak hi. Huai bang genna? A zi pen mi zawng khat, mi genthei khat hilele, a pasal gou tengteng hiai zungbuh a but in luahsak. Tapa taimang pen a gou tengteng a ne khin pa, gou kilamen nawnlou pa, a pa khateh nen kilamen pa, a pa kiang a tun leh zungbuh a but sak maw. Bawi, lungkham kou, ken na gou di ka nei lai. Huai bang genna i chih leh, mi khial khat kisik a Jesu hon dampa san taktak nak leh maw, van gou hon luahsak ding hi. Huai ban a thupi ka sak diak. Bawngnou thau pen hon lai la i gou di uh. Huai lai a dia salim penpen a kigen bawngnou, bawngnou ka chih chiah kum 1 tan te khong leh amau bawngnou a koih lai uh ve. Huai a sa hoihtak a hai min uh. Tua ei huan dan te lou. Huai hun lai a dia bawngsa a lim penpen a ngaihtuah uh ahi mai a. Bawngnou thau pen hon lai lou gou ding ua i ne di uh. En hiai kha kei ka ngaihtuah sau leh maw. A tapa pa kha bawngnou sa khong lamen ban di lou, a pa khateh nen lamen hi. Dining table khong ne dia kilamen lou, a nuai a te. Hileh pa kiang kisik a hong kik leh maw. Khateh nen neksak malak a, dining nuai a neksak malak a, dining table a bawngsa ne lai. Huaiziak a mi khial khat kisik a Jesu hon dampa san leh van ankuang um ngeingei di aw ni khat ni chiah. Pathian toh van ankuang um khawm di. Huaiziak a kisikna kichi Toupa ngaih a manpha lou mahmah ziakin bangchituk tengin khial inla, na khelhna tengteng Toupa'n chiamteh in a, record in a, hon khah lou di mawngmawng in a, hon chiamteh lele, Toupa mi khial ka hi. Nang kon poimoh. Lungtang tawng taktakin ka khelhnate nusia in nang kon poimoh. Na chia kisik taktak a Jesu lam na ngat nak leh nang ngaidam dia Pathian mansa. Huai zoh chiah en aw kisikna kichi kha en lechin. Johan in thugen hon pan in chin Jesu ma kha 6 a advance a hong pai ve Johan. Ka nung a hong pai pa khedap khau sut tak hilou. Amah lian deuhdeuh dia, kei ka neu deuhdeuh di. Amah hong pai chia lampi kawite suktang ahi di chih, lungsim kawite leh Jesu hon dampa san chia tang ta di uh. Mual chih sukniam ahi di chih, mi kisatheite leh midang toh hong kilem ta di uh. Guam chih a kingainiam a mi tantung lou kisate leh Jesu ah mi teng kibang ta di. Ka nung a hong pai di pa, huai thu tangkoupih ka hi, chia Johan in thu hon gen. A thugen masak penpen maw Johan in, kisik un, vangam a nai ta. Huai zoh nung a Jesu'n tangtung thugen hon pan in chin, kisik un, chia thu hon pan. Thukhun Lui a zawlneite thugente en en leu chin maw, a thugen uh a tamzaw kisik un, na khelhna apan kisik un. Tulai a Pathian thugen tampite maw, khelh kisik un chih om nawnlou in chin, lam inla, ahihkeileh pekhia inla, thum leh chih leh hau mai di chih khawng ei ve mi na gen uh, khelh kisikna kuaman mi khelhna leh gen ngam nawnlou. Ei leh Laisiangthou en en leu chin, zawlneite'n maw mi khelhna gen uh, muhdah leh muh, khenkhat that uh. Johan in thugen hon pan, kisik un chia hon pan, Jesu'n a thugen hon pan, kisik un chia hon pan. Huaiziak a Toupa ngaih a kisikna kichi kha namtui lou mahmah. Huaiziakin kisikna bang a chih kon gen deuh chia. I thugen zou din, cabin te leh i room te kiseh khen deuh chia. Pathian buana zong di hi. Kisikna toh kisai kon gen dek lai, kisikna diklou kon gen masa zezen deh. Hiai a upa zaw deuhte, kei leh ka na experience kha ka hih ziakin. Nidang khawng a camp i lut lai a kha, thugente'n thu hon gen di un chin. A gen zoh chiang a, hong kilan un, hong kilan un, hong kilan un. Sapan sam uh. Lat a va kilan neinei mai. I kiang a tengteng kilan ei chih leh kilat louh dan omlou. Va kilan in i lungsim khat hong zang kha in chin, huai pen kisikna, pianthakna kisa kha. I leng tua kon thugen dek, huai tak hon na ngaihkhiak sak ua aw. Na hotdamna taktak dia maw, nang kilat Pathian in hon pomlou in chin, a tapa Jesu hon lan ahi aw. Lan i chih chiang pekhia chihna hi. Nang kipiakkhiak chih khawng Pathian in hon pom zoulou in chin, a tapa Jesu na hondampa dia hon pekhia, hon lan hi. Nidang a te chong kilan un, kilan un. Huai zoh nung a gen nawn uh chu bang ahia chih leh, na khelhnate puang un. Na khelhna puang o, na khelhna puang o. Kei bang class 7 ka sim lai in chin, Saikul apan a Ebenezer a hong kai. Camp a kilut. Thugenpa chu leh kon gen kei dia, thu hon gen ta. Na khelhna puang o, na khelhna puang o. Khat khat hon sam maw, Toupa, saisek ka gu kha. A dang leh puang o, aktui leh ka gu kha. Khelhna puang khe dia sapan sam mai. Khenkhat bang khelhna puang hong kap ziahziah. I leh maw, theology ka ngaihtuah thakthak leh, Toupa'n khelhna puang khe dia kuamah hon sam lou. Hon tuamdam ut. Ken hichia chi kei ve. I khelhna tengteng i puan khiak zoh nung a Pathian in hon ngaidam di hileh maw, hon suzahlak masa. Huai zoh hon ngaidam suak di. Huaiziakin hiai kon gen di, na pianthak uleh leh maw, na pianthak zoh chiang testimony khawng na gen khak uleh leh, na hinkhua lui uh tam gen dah mai uh. Hinkhua paisa khawng gen gen ngai lou. Ka theih kilkel khat om ahi Thanlon lam ah. Chialpi kinei hong piangthak kipak lua sam, na thugen zoh chiang ka testimony kon gen chi gen sak lai zang leh. Amah zi nei ta leh nih nei ta chiang ka zi neih ma nungak huai toh sex na kibual. Hileh huai tengteng leh Pathian in Jesu ziak hon ngaidam. Amah chu kipak lua mahmah ve, puan lailai a a zi hehsa a pawt hi mai. Zan dak 2 tan hial leh ve ka va lep uh. Na pasal piangthak kipak lua, na kipahpih zawk di. A beisa tu mangngilh mai uh. A zi leh ka kun zou a, tuni tan kitengteng uh chu hi. Amah kiang a ka gen chu piangthak tawk leh chih leh na hinkhua lui puang khe dah leh te hoih di a. Toupa'n khelhna puang khe dia hon sam lou ahi. Hileh leh maw, khelhna puang khe dia hon sam etlou in chin, hileh na khelhna kisik a Jesu na san leh hon ngaidam hon tuam mang din chin, na san kei leh chu vaihawm ni chiang na kipuang khe thouthou di. Koih dap te khet lou. Hileh mi kisik taktak te khelhna puang khe dia Toupa'n phut lou. Hamphathuai khiak dia. Hon phut a, khelhna khawng puan khiak di leh kei leh ka puan khiak ngam lou, ka hinkhua tampi om thou di. A zu a sa a sex vai a kipual kei leng leh maw, i chinlouhna tam lou tel. Hileh Toupa'n kipuang khe dia hon sam kei a. Pa, amaute ngaidam in, a khelhna uh thei kei uh ahi chi'n aman ngaihdam hon na ngetsak zaw sawm. Kipahhuai dan. Huai zoh chiang nidang a thugente'n hon gen uh, na kap thei ta hia chi. Kilan o, na khelhna puang o, kap ve mi, na lawmte kap a, na lungtang khauh na e khawng chi mawk. Kap di kha sawl hon sawl mai uh. Zou nupi camp ka neihna khat bang nupi khat a mittui di na bawl i va tui khawng na theh. Hei Mangpa, ka leh a chairman pa'n hoih mu leh, hei nang nu Pasian hem zou di na kisa, a chih leh, hileh zong I mittui om leh zong mi nang gingta deuh ve leh chi. A mittui di na bawl tawm, nidang lai style thou. En aw, na kap thei ta hia, kap aw, kap aw chi hilou in chin. Ka ta na lungtang hon pia. Kap a kap i leh lungtang khei dek lou mi om thou ahi aw. Toupan kap a khitui luang ngoingol di non sam lou in chin, ka ta na lungtang hon pia, hong lunghei aw. Khamtheih a lungtang tengteng na piak maw, kei hon pe ta mai ve na lungtang. Zu a na lungtang tengteng na piak gige maw, na lungtang kei hon pe ta mai ve. Kei lam hong nga ta mai ve. Toupan na lungtang hon dawp hi. Kisikna taktak i theih chetna din chi kon gen de. Kisikna kichi kha, khatna ah lungsim khekna, lungheina ahi. Change of mind. En aw. Greek pau a leh metanoia kichi in chin. Hiai a gentehna khat kon gen di aw. Matthai bung 21na pen kon gen. Pa khat in tapa nih a nei a, khat pa kiang a, "Bawi, i grep huan a na va sem in aw," a chi a. "U lou, ka kuan kei di," a chi a, himahleh den chia a lungsim a khek a, a kuan. Khat pa kiang a, "I grep huan a na va sem in aw," a chi nawn a. "Aw leh pa, ka kuan di," a chi a, himahleh a den chia a lungsim a khek a, a kuan kei. Hiaite gel a kua pen in a pa kipaksak zaw di uh? A masa pen in maw. Mipite leh a masa pen in chia dawng uh. "Grep huan a na va sem aw bawi," a chih leh, "U lou, kuan lou di," ana chi leh den chia a ngaihtuah chia a pa a dawnna kha khelhna i chih theih in chin, kuan lou di a chih pen kuan di a lungsim khek. Kisikna taktak i chih maw, lungsim khekna. Hichi'n i theih chetna din kon gen. Kei zu dawn dia kuan pen, ka lawmte khat in na lampi dik lou hi vo, na zu dawn khelhna hi vo hon chih leh, huchi ahihleh, hiai lampi zui nawn lou dia ka lungsim hei. Huai kha lungtang en pan mi kisik an pom hi. Ei Lamkate kisik dan khat kon gen di aw. Na zu dawn dik lou, na khamtheih leh dik lou. Eimah voi leh leh tawp thei mahmah lou khi voi. Pai phei in bawl thouthou. Kap a kap a i chia kisik tuh kisai ve. Leh kapna in chin a lungtang hei teuh lou. Huaite kisik hi ngei lou. Ka ta na mittui hon pia in chi lou. Ka ta na lungtang ahi ka deih. Huaiziakin tuni'n gel vengveng inla, ngaihtuah vengveng inla, zu leh sa leh khamtheih leh a dangdang a na kibual khate diak bangin, khamtheih a din na lungtang na pe sawt lou ta, zu a din na lungtang na pe sawt lou ta, numei pasal kal thangtatna na lungtang na pe sawt lou ta, Toupa'n na lungtang ahi a deih. Na lungsim hon khek inla kei lam hong nga mai ve. Huai zoh chia change of mind chauh hilou in chin kisikna i chih maw, omdan gamtat khekna, change of direction, direction i chi hiam. I chi'n ngaihtuah zaw la ken en aw leh. Kei zu dawn dia kuan pen ka lampi dik lou chih kon thei a, ka zu dawn leh dik lou chih ka theih leh, hiai lampi tawn nawn lou dia ka lungsim ka khek tan a ka om det leh chu maw, va pai lailai di kei ve. Hileh hiai lampi dik lou, ka thilhih dik lou chih ka thei a, tawn nawn lou dia thupukna ka bawl kawm a, ngai aw, U-turn. Hiai lam leh ngatsan in, ka khelhna ngaidampa Jesu lam ngatsan. Huaiziak kisikna taktak ah na lungtang hei inla, na lungtang banah na sapum tengteng leh hei inla, Jesu lam nga. Huaiziak a ken chu maw piangthak chi sekna hang a, sawt i daih louh sek uh, hiai i lungtang taktak Pathian i piak louh ziak ahi chi kei. A thu chu thei, hondampa i chih leh thei, gingta top, hileleh, i gintak i chih lai a, hiai i lungtang amah adia i piak di pen kithei kha lou. Huaiziak a tuzan a hotdamna thu kon gen chiang leh na ngaihtuah vengveng di hi mai. Na gingta hia chih leh chu gingta vek i hi, hileh huai na gintak pa adin na lungtang na pe ta diam? Na hinpih diam? Na zui diam? En aw, den a tapa taimang hon gen kei voi maw. Vok an hon pia in chin, a omna dik lou ahi, a om det leh si di ahi chih kithei. A pa mihau ahi chih leng thei zomah. Huai a gen gei chu maw, ka thou dia chi'n. En aw, sappau en leu chin, "I will raise up." Huai om nawn lou dia a lungtang hon hei. A lungtang a hei tan a tu den leh chu maw si thouthou di. Hileh a lungtang a hei tan a khawl lou in chin, vok lam nga lai, a pa lam hong ngat leh, a pa'n delh in chin dam lou e. Kisikna taktak a lungheina banah, a direction leh khek ngai. Jesu lam ngatsan. Huaiziakin a, kisikna Toupa mitmuh a namtui lou mahmah ziakin. Ken na khelhna khoih khak teng uh kon theihpih kei, hileh huaite khoih nawn lou taktak din na lungsim na khek ngam hia? Na lungsim na khek tan chauh ahilou in, hiai teng nusia in Jesu deihdan a hing zaw din, amah lam ka ngatsan di, na chi ngam taktak hia? Huaiziak den chih i pawt chih thumna leh Toupa ka lungtang eive maw na deih. Bible in leng gen eive lungtang zuau hat ahihdan. Lungtang chu hoihlou pumlum. Kua'n a thei thei dia. Zulhzau petmah. Leh Pathian in la huai deih tinten. Mittui maimai chiang khong lungkim hilou. Hiai khong a Pathian phat a va lamtan maimai deih lou. I lungtang ahi Toupa'n a deih. Huaiziakin tuni'n hoihtakin hong lunggel vengveng inla maw. Pasal khat lungtang Pathian a dia i piak ngal leh chu i hinpih linlen di mai. Huai kha pasal na ahi. Huaiziakin tomchik sung nopsaknate khong toh na tangtawn mun di buk kak inla Toupa ka lungtang deih na hih mai zen in. Kei lungtang lel khong nang hon en la a deih na hih mai zen kon pe lou zen di, kon pe lou tel di. Na lungtang Toupa dia na piak ut leh Toupa a na hi mai. Huaiziakin Toupa tuni'n na thei, ka lungtang na thei. Lungtang chu hoihlou pumlum ahi, khem hat ahi. Hilele Toupa tuni'n ka lungtang theisuakpa nang a din kon lan. Chihna den chih va kilan khe vek leh ut lou tel ka hiam. Lawmte toh kishare louh theihlouh ahi a, mi tam ih ziakin ken khatveivei camp bang mi 30, 40 khong lel uh henla. Mimal mal bangin leng a dinmun uh kidong zou henla chih khong ka lunggulh hun a om a. Hilele i saptuam lian ahih chiang a neu chikchik in khen leh neih gige haksa ih ziakin a lawmpi ni nei a. Camp bang chu siangsiang a 20 khong hi di, 30 khong hi di. Hoihtak a mimal mal a a thupukna tan leh theisuak zou di. A mimal a haksatna teng leh dongsuak zou di khong in campers ki om leh uthuai leh tua tam ih chia a group a i kikhen louh theihlouh ahi i chi diam. I chin i khen diam aw. Hiai inn sawng tung a room lian nih om hi ven maw. Huai a om kha tengteng hong ding mah di uh. Hiai dormitory a inn tung a om kha teng. Hiai lam sang a a lian nih om hi ven maw leh, a lai a kikhen. Huai a om kha tengteng hong ding mah di uh. Huai a om kha teng a khang lam a omte a khang lam a nong thum khawm di, a sak lam a omte sak lam a nong thum khawm di ua maw. Huai a room khat a omte leh huai mah bangin, room khat a omte leh huai mah bangin, a nuai a te leh huai dan in. Huchi lou in a. Kei chu a tuam mawngmawng in a cabin te ah ka pai ut a chihna om ulele poilou. Huai dan in a. A ziak chu a group di hong khen hak ka sak ziakin. Tua chu kizong taktak di e no. Dak 4 leh kim tan Pathian buan in a. Thumna va nei unla, Bible leh na sim di ua. Na thum zoh chiang un khat leh khat leh kihou maimai lou. Nou a chiat Bible sim in hiai tua. Luka bung 15na tang 1 apan tang 32 chih khong non sim di ua. Zan a kon piak Isai bung 53 chih khong non sim di. Kisubuai vengvung lou i mim di. Dak 4 leh kim tan chi ni aw. Dak 4 leh kim tan. Huai kha. A zou masasa chu dak 4 leh kim in a kihahsiang di, kisil di. Dak 5 an nek nawn di na. Huchiin Pathian i buan di uh, i lungtang. Toupan deih ahi, Toupa ka lungtang na deih mai zen leh. Tang aw kon pe di chin Pathian kiangah. I Pathian buanna hun, kizonna hun nei ni aw, i ding tou di thumna kon nei deuh chin a. Hun i zou aw leh. Toupa, tuni taklam, khelhna ka gen kawmkawm un, ka chinlahna uh leh tam a tam petmah ka mu. Kou muh sang nang na mu chian zaw lai. Ka muh chian tan uh bei maimah lou, den chia ka tanchin uh, ka vai uh nang sai di na hih ziakin. Nang na hon buaipih a, nang na hon sai ma in Toupa kou hon sai leng dam di ka hihman un. Hehpihtakin Toupa, nang zong a, nang buan a Toupa na mai ah, na mel zong dia kisa ka hihman un. Na Kha Siangthou in ka hinna uah, na hong sem din na hehpihna ka hon ngen uh ahi. Lungtang ahi na deih Toupa, mittui maimai tan hi kei. Mittui tan hileh kon pe theilou tel uh, baihlam takin. Lam tan hileh baihlam takin Toupa kon pe theilou tel uh. Leh ka lungtang uh. Khem hat pen, zuau hat mahmah. Ka thupukna ka lungtang tawng ka chih chiang un leh Toupa, hon khemkhem, hon zuau sansan. Huaiziak ka lungtang mah, nang leh la deih tinten na hih ziakin. Ka lungtangte uh Toupa nang a dia lan a. Nang Toupa ka pumpi ka lungtang uh na tankhak di. Huai mah na lunggulh pen ahihmanin nang lunggulh mah Toupa kon piak zohna ding un. A group ah kikhen in, khenkhatte mimal ah nih leh thum ah cabin a lut in, Na Laisiangthoute simin thumna nei in kizong dia kisa ka hih man un, Toupa, Setan vanzat hi hetlou dingin Toupa, campers te lungtang ah na sem inla, chihtakna toh na mel zong a na hotdamna huang sung a pilut a ka om theihna dingin ka hun uh manpha takin hon zatpih dingin na hehpihna kon ngen uh ahi. Hiai chiang dong a non pina ka kipak uh. Na mel zong dia kisa ka hih man un, gimnamtui in hon sansak in. Thupina pahtawina nang hon pia in Jesu min in kong thum uhi. Amen. Huai dan in a, aw le.